Fozoror dui rakát sunnot asé de. Tóile forozor nomaz kene biyala? Sunnot uwá endilla bála de óile, foroz uwá kene óibo? Ya ikhwani, fozilot beci buli aré, imame nomazor niyot bainde fozoror, tóile añí deri gorí aiccí, zaiyóre ek kunor modde añí age sunnot forir. Wa haza khata, manúic beci dehá za héndilla. Hone biye fate ba hoi no fari. Ya ikhwani, imame nomazor niyot bainde, hono nomaz jaiz no tuáñttu yalla, illa imamor iba. Fala salata, e hono nomaz nai. Tuáñttu hámaha imamor fúañti gola goi foribo. Tóile dui rakát dinolla zette niki age no aiyó, sobor goró. Ya beluçe fán sobor goró, ya fozoror foroz furai baade dua di óiye de óile, yóhon dui rakát fore diyaré zogói. Tóile fozoror foroz baade beluçe fán nomaz nai. Zattú niki dui rakát sunnot ín fori felaito mone hoór, manúic íba nomaz fori fare. Tóile ó báiyain ól, ar uggwá hádis, Rosul sallallahu alaihi wasallame dua magedde, Tirmizir mazé hádis, sóiyi hádis. اللهم بارك لأمتي في بكورها. Ó Allah, añár ummot zeto sóore aiyé, tuñí añár ummotor uore héto borhot beci do. Ó Allah, añár ummotor uore borhot nazil goró, sóore age aiyé de hítaralla. E hádis íba fozoror nomazolla yó, hár hamor mazé age age aiyé de hítaralla yó. Hodún manúic hame hame, hono hamot age no aiyé, fise tái zagói, tóile íbattú hoto cisor fót ói zagói. Ar uggwá hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, من صلى البردين دخل الجنة. Buhári Córifor hádis. Fozoror nomaz, asoror nomaz fori giyé, manúic íba jonnot góli faijje, no fore, jonnot gólite duk faiyé. Ya Allah. Ar uggwá hádis, ó báiyain ól, Muslim Córifor hádis, sóiyi hádis. لن يلج أحد النار صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. Ó manúic íbare Allaye jahannamor mazé no félaibo. Hon manúic íbare? Ze maincé bel uçíbar agor nomazore hefazot goijjé, bel gólibar agor nomazore hefazot goijjé. Bel uçíbar agor nomaz honnúa? Fozor. Bel gólibar agor honnúa? Asor. Ze niki duwá hefazot goijjé, híte oinno ar tinúa yó hefazot goríbo. Nomazore hefazot goijjé de manúic íbare Allaye jahannamor mazé no félaibo. Taiyib, ehón ó báiyain ól, nomaz no forer de kiyólla no forer? Ya ikhwani, Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisor mazé formadde, ليس صلاة أثقل على المنافقين من صلاة العشاء والفجر. Munafek ólor uore beci bor ecár nomaz edde fozoror nomaz. Kiyólla hoi faronne bor de? Munafek ókkole ecár nomaz, fozoror nomaz foitto no faitto nobir zomanat. Kiyólla? Dahá no za de étalla. Zuhuror nomaz, asoror nomazor mazé dahá óile dito faitto. Tóile ehón to ecár nomazor mazé dahá za, fozoror nomazor mazé dahá za. Toóu óiye manúic. Ya ikhwani, ze niki fozoror nomaz no fori gúm zaiye. Ikhwani, dóro uggwá mesal. Añí góror mazé aiccí, añáttu uggwá dudor fua asé. 6 maicca, 7 maicca. Fuainde amburer uwa. Bafe tok gorí kulot loi féla. Kulot loi félaiye de eçe saáidde, fuaye fecá gorí diye átor mazé. Keén laibo tuáñttu yara? Gura fuaré hoóde suar maror, suar hoówa diba bóle fuar mare. Maáni tuáñr fua. Tuáñttu bezar lage de kiyólla? Tuáñr gar uore hosara gorí diye de hétalla. Ibá tuáñr fua, ibá goijjé de gura fua. Bái, ze niki fozoror nomaz no fori gúm zari, tar hanor mazé aiyóre hone fecá gorí de? Dustó óiye né? Dhoóñr dustó óiye de. Híte aiyóre gúnniya tuáñre rattiya fecá no gorí bori de. Kiyólla? Ita to hammam asé de hétalla. Ita oinno hammamot no za. Barik hammamot za de. Zedúne nomaz no forer, ítarar hane hane aiyóre diya za. ذلك رجل بال الشيطان في أذنيه. Ikhwani, Buhári Córifor hádis. Ar uggwá hádis fúno, ibá muhím jiddan hádis ibá. Buhári Córifor hádis, Muslim Córifor hádis. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, honó uggwá manúic bínna sóore, honó uggwá manúic gúm zaiyér, cóitane tinnúa girá mari de. Tóile cóitanor girá iín kúlibo de keéngorí tam faiyé, bismillah hoiyé girá uggúa kúli giyói. Uzu banaiyé girá ar uggúa kúli giyói. Fozoror nomazot házir óiye girá ar uggúa kúli giyói. Tóile keén hoór? فأصبح نشيطا, híte din diya hédin furuti. طيب النفس, tattú ziyán hoiyán gom.